Morgo lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide munde, 3 augustus fu a yari 2026. Taki taki, Masra na Gado. Taki taki, Masra na Gado. Psalm singi 100 vers 3. A leri wortu. Den boskopuman nanga den bribisma gi Gado glori taki, Gado e gi sma di no de Dyu a okasi tu fu drai den libi, meki den kisi a nyun fasi fu libi. Den boskopuman nanga den bribisma gi Gado glori taki, Gado e gi sma di no de Dyu a okasi tu fu drai den libi, meki den kisi a nyun fasi fu libi. Boskopuman 11 vers 18. A singi. Wi Masra Gado seni en wortu na ala pe, èn furu furu suma go preiki Yesus de. O switi de a waka fu den boskopuman, den doro ala kondre, den tyari freide kon. Wi Masra Gado seni en wortu na ala pe, èn furu furu suma go preiki Yesus de. O switi de a waka fu den boskopuman, den doro ala kondre, den tyari freide kon. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa, blesi.